Hello. もともとは高校の時で、最初はもう全然文法とか覚えたら忘れるっていう繰り返しだったんですけど、試験では使える、でも実際に聞いたり喋ったりできない、そこから当時そこにいた留学生に出会って、留学生から日本の人も文法とかって覚えてないでしょっていう言葉から、先ほどの一つの単語に一つのイメージみたいな概念を教わったのが始まりです。そうですね、もうマークと出会って十何年経ちますけど、最初の1年目の時にネイティブがこの単語をどう捉えてるのっていうことを伝えるのが本当に難しかった。日本人にこの助詞をどう思ってるのかとか、この文法はどういうふうに感覚で捉えてるのかなんて聞いても多分皆さん答えられないと思うんですけど、それと同じようにマークも説明する時は一つの単語とか一つの事柄について何時間も膝を突き合わせて話した記憶があります。When I was first asked to think about the core meaning of words like run and work, it was strange because I've never really done that before. You know, it's the same as for Japanese people. It's just a sense that we build from a young age. So maybe those words do have a core image, but we don't really think about it too deeply. Run. もう最初は何を言ってるか分からなくて Run だって言われるんで、何のことだろうって思ってたんですけど、いろんなものを当てはめていくと全部が一致するっていう、最初自分でも信用できなかったんですけど、やればやるほど確かに日本語でも全く同じようにしてるなっていうところに気づきました。すぐに感動したわけではないんですけど、やっぱりこれって実はすごいことなんじゃないかなって思って、当てはめていくごとに全てに当てはまるっていうことに気づいた時にはちょっと発明したような気持ちでした。 After you do learn those words, I think it's important to practice and kind of recycle those words in different sentences. So you get more familiar with those words in a variety of sentences. And the person you are talking to will either understand you or they will correct you, and you can keep learning that way. But when we are learning languages, we're always making mistakes, constantly, but that's how we learn. So you should never be afraid to, let your mind relax and trust your heart a little bit more. 素直にやってくれるのが一番かなって、子供が何も考えずに言葉を習得していくんで、それと同じように言葉っていうものが何なのかなんて考えなくても、日常必要なものなんだ、それをどういうふうに入れていくかなんて考えずに、もう一つの単語に一つのイメージっていうだけで確実に伸びると思います。感覚を覚えるって思ってしまうと、もはやそれって人間が使う言葉じゃなくなるので、人間が使う言葉だと世界中の人がいろんな場所でいろんな言葉を使っていると思うんですけど、もう全てそれって一つ一つ違うんですけど、全て同じだな。だからこそ言葉を喋れる人っていう、喋れない人っていうのがいないっていうのはそういうところだと思います。I don't think there's a perfect way to learn a language. I think it's different for everybody, but I think that when you have a strong purpose or reason for learning anything, then it gives you more motivation. And when you have that motivation, then the best way to improve, I think, is just to keep using it with as many people as possible and in many different situations.
そうですね。もともとそのイメージがあるからこそその言葉が存在しているわけで、イメージのない言葉っていうのはないと思います。人間が使う言葉なので、必ずそこにはイメージとか形とかが存在していると思ってます。私も予備校で年間50回ぐらいの超感覚英語っていうのをやってますが、1回でも文法を使ったらもうこの講座はやめるっていうふうに宣言して講義しています。日本語を習得するときに皆さんが文法を1ミリも使わなかったように、英語を勉強するときも文法はいらないと思っています。逆に私たち日本人が外国人に日本語を教えるとき、喋れるように使えるようになるために文法を教えることってしますか？やらないですよね。それと同じように私たちはやっぱり使えるようになるためには文法っていうのは必要ない、教えるためには使わないということです。Having taught Japanese people from a very young age, I think there's a lot of focus on the academic side of things, on the technical aspects like grammar and just reading and repeating and getting the perfect answers. So it's not very fun when there's no flexibility. I think there should be more emphasis on getting the basics right and just enjoying English, just on English for life, not so much just for tests. 今日は本当に初歩の段階、階段1段目みたいな感じだったんですけど、ここから皆さんが勉強してきたものがどういうふうにこの超感覚で使っているのか、おそらく想像もしてなかったようなものもあると思うんですけれど、意識をまず変えていくところから始めてもらいたいなと思っています。Many people think English is just for tests. So their purpose is a test. And sometimes that doesn't really motivate them. But I think it's very important to understand that everything that we learn for TOEIC is also for us and for everyday English. And conversely, everything we learn in life and outside, from friends, from traveling, from everywhere, helps TOEIC. So you should think of them not as two separate things, but kind of like one. They both contribute to each other. 超感覚英語とはやっぱり今まで自分の人生の中で多くの人たちがこの超感覚英語を受けてきて、何かしらきっかけをつかんでもらって自信をつけていってくれたっていうのを多く見てきて、それに対してすごいやっぱり喜びであったりとかやりがいを持ってきたものなので、自分にとっては一人でも多くの人たちにこのやり方を伝えたいなと。ネイティブにとっては当たり前のことなんですけれど、なかなか英語っていうものに対して上達ができない、読めるけれども聞けないとか喋れないとかコミュニケーションが苦手っていう人たちにとっては、もう本当に一人でも多くの人たちにこのやり方を伝えたいなっていうふうに思っています。It is interesting to learn, and it's helpful when you can't find exactly the right word, you don't know which word to choose. But as time goes on, it becomes more and more natural, and you just stop thinking about it and let your feelings take over. Also, on top of that, I think a very important thing for Japanese people learning English is to kind of switch your mind and heart, because English and Japanese is not only a different language, but it has a very different atmosphere, a different sense, and our cultures are also very, very different. Japan has a very special and unique culture
which is very different to most other countries. If you want to enjoy your total English experience more, I think it's really important to try and immerse yourself in the language as much as possible, and try to put your Japanese emotions and your Japanese mentality aside and really focus on not only English but communication. So when you meet new people or you travel or something like that, don't keep switching between Japanese and English or Japanese culture and English, and don't keep comparing, and never be afraid to make mistakes, because people respect you for trying. So, just do your best and enjoy the experience. Thanks for listening. Good luck with everything.